Siemanko, Misiek z tej strony. Dzisiaj Wam pokażę przeszczep, który został zrobiony na telefonie Oppo A15. Właśnie rozpakowuję paczuszkę od klienta z Polski. No, paczka jest bardzo dobrze zapakowana, jak widać klient się przyłożył i bardzo dobrze ją spakował. Ale zawartość paczki jest masakryczna, tak naprawdę, jak zobaczycie. Telefon był w jednym serwisie i jednak nie chcieli tego robić. Widzimy teraz tutaj tak naprawdę gruz tego telefonu. Tutaj widać, że telefon został złamany i został złamany też w miejscu tam, gdzie są newralgiczne układy typu pamięć, procesor. Teraz takie oględziny ogólne tej płyty głównej, wzrokowe. Czy płyta jest mocno wygięta. Patrzymy, sprawdzamy to wszystko tak naprawdę. Przystąpimy do pomiarów. U góry jest rewizja płyty, czyli numery tutaj płyty i tak dalej. Tu później będzie widać, że jeden shield jest tak naprawdę wgięty też poprzez to uderzenie. Prawdopodobnie ten samochód był prawdopodobnie ten telefon był przejechany samochodem. No ale będziemy teraz badali to, będziemy to sprawdzali tak naprawdę, co tutaj się stało. Tutaj też będziemy podejmowali kroki naprawy tej płyty głównej, ponieważ pierwszym takim etapem jest usprawnienie tej płyty, jeśli to jest możliwe. Dlatego, żeby nie grzać tych układów typu pamięć, procesor, bo przeszczep jest ostatecznością tak naprawdę. Jeśli stwierdzimy, że płyta jest uszkodzona, czyli te warstwy ścieżek, które idą w płycie głównej, na przykład są pęknięte, spalone, jest po prostu zwarcie tak naprawdę. Tutaj sobie sprawdzam jeszcze baterię. Odpinamy oczywiście wszystkie komponenty, które są podłączone do konektorów typu kamery, czytniki. Nadal sobie sprawdzam po prostu tą płytę cały czas. Teraz szykuję multimetr i będę sprawdzał w teście diody, jaki jest spadek na konektorze baterii. Tutaj akurat nie jest pokazany multimetr. Jak dorobię się i będę miał pieniądze i kupię sobie multimetr stołowy, to już będą te pomiary pokazywane na obrazie tak naprawdę. Tutaj też pokazywałem przez moment rewizję płyty, bo jeśli będziemy szukać dawcy, no to musimy kupić taką samą płytę. No i tutaj mamy teraz konektor baterii i sprawdzam sobie, czy nie ma zwarcia po prostu na biegunach tych dodatnim i ujemnym. Tutaj akurat nie było zwarcia, ale na spadku diody tutaj powinno być około 450, a było tak naprawdę 50 albo 80, już nie pamiętam dokładnie. Zaznaczam sobie, gdzie jest minus też tutaj na płytce PCB. No i jeszcze mierzę. Tutaj już jest ten pomiar taki, można powiedzieć taki pierwszy pomiar, który się sprawdza. Mówi nam dużo już o tym, że gdzieś jest na płycie przewarcie. Poprzez uderzenie płyta też doznała wygięcia. Możliwe, że któreś z tych ścieżek, które idą w tym procesie technologicznym, fabrycznie są po prostu nanoszone, która z tych ścieżek po prostu pękła. Tutaj zdzieram teraz jakby takie zabezpieczenie też i taki jakby termopad, ale miedziany z tych shieldów. Film jest przyspieszony, bo tak naprawdę ten proces trwał 2 dni, no bo tutaj kto by oglądał 24 godziny filmu, także postarałem się to streścić do 1 godziny tak naprawdę. Tutaj przed nami jest teraz pamięć i procesor. Procesor to jest MediaTek 6765.
Pamięć jest EMCP BGA 254. Teraz zdzieram, że tak powiem, zdjąłem, że tak powiem, taką termopastę z układów, która też odprowadza tak naprawdę temperaturę. No i teraz widzimy sobie tutaj, przed nami jest procesor Mediateka i pamięć EMCP. Teraz tak, po kolei teraz będę zdejmował shieldy na płycie głównej, ponieważ chcę zobaczyć, czy któryś z układów nie jest pęknięty, czyli takie oględziny fizyczne, znaczy żeby sprawdzić po prostu, czy nie doszło do po prostu złamania z których układów, bo takie przypadki się też zdarzają, ponieważ ta blaszka jest zgięta i może ukruszyć któryś z tych układów IC. I teraz tak zdejmujemy sobie te wszystkie shieldy. Tam oczywiście tam w rogu widać układy RF, radio frequency. No jest to długi proces sprawdzania, bo jak najbardziej chcemy uniknąć przeszczepu, ponieważ grzanie pamięci procesora niesie ze sobą bardzo wiele problemów. Możemy to przegrzać, możemy to uszkodzić, dany układ, i tak naprawdę robimy to w ostateczności tak naprawdę. No czasem przy zdejmowaniu shieldów, cover shieldów, tak naprawdę czasem jakieś elementy nam się przesuną i tak dalej, ale z tym to nie ma problemu. Jeśli ktoś jest obcykany w używaniu hotera i ręce mu się nie trzęsą i nie jest po melanżu, to tak naprawdę umieszczenie takich komponentów nie sprawia tak naprawdę problemu. Jak widać, grzeje cały czas 370. Dobór temperatur tak naprawdę to jest praktyka. Kwestia to też jest stacji lutowniczej, hotera i tak dalej. W dużej mierze nie ma jakiegoś wzoru, jaką temperaturą zdejmujemy co na płycie głównej. Także no, to jest już praktyka, także tutaj też widać jakby taki termopad na układzie. Czyścimy sobie to i tak dalej. No i taki pierwszy test za pomocą termowizji. Jak widzimy, jeden z elementów nam się grzeje. Już widzimy, że jest zwarcie, tak? Pomiar pomiarami, ale takie oględziny nam już bardzo dużo mówią, że poprzez to uderzenie gdzieś jest po prostu któryś układ się, albo któryś kondensator się po prostu zwarł z masą. Teraz taka stara szkoła, pokazuje taką starą szkołę też, jeżeli ktoś nie ma pieniędzy na termowizję, kamerę termowizyjną tak naprawdę, możemy też elementów szukać za pomocą kalafonii, tak, które są przywarte do masy i powodują duży efekt cierpny. Ja tutaj tak naprawdę biorę kalafonię na grot i chcę Wam pokazać też tak naprawdę, jak można w szybki sposób znaleźć element, który, no, że tak powiem, bardzo się grzeje. Już można kupić takie specjalne urządzenia, gdzie się wsypuje tą kalafonię i tak naprawdę ta para, ten dymek tej kalafonii bardzo ładnie nam nanosi się na taką płytkę. Ale najprościej to jest po prostu używać grotu, temperatura z 250, 180 po prostu. Bo im wyższa temperatura dacie na grocie tak naprawdę, to będzie to powodowało, że będzie się to po prostu skraplało i będą się robiły takie jakby krople kalafonii na płycie. Później to jest ciężko usunąć skalpelem. I teraz tak, tutaj mamy prawdopodobnie jest układ RF i przy tym układzie jest dioda jest przewarta, tak pokazywała nam termowizja. Podłączymy teraz zasilanie i zobaczymy sobie, który z elementów się tak naprawdę, no jak widzimy tutaj już zapaliło nam się ładnie i widać, że ten element tak naprawdę nam przywiera do masy. Jest po prostu tak zwane przebicie. No i idąc tą drogą tak naprawdę zdejmujemy ten element, który jest uszkodzony. No i musimy później po zdjęciu tego elementu, to będzie pokazane też, musimy dokonać pomiaru, czy nadal to zwarcie występuje w tym miejscu, bo
to, że on się zapalił albo po prostu spalił się ten element wewnętrznie już i przewodzi w kierunku masy, to tak naprawdę też nie bierze się bez kozery, dlatego że takie złamanie płyty powoduje czasem uszkodzenia w wielu miejscach na płycie głównej i musimy po prostu obrać taktykę, kiedy też odpuścić naprawę takiej płyty, to też będę mówił później. Usuwam ten element teraz, ten komponent z płyty głównej, to jest dioda. Usuwam ją po prostu i będę sprawdzał, czy nadal jest tam zwarcie. Jeżeli okaże się, że jest zwarcie, szukamy po prostu w innym miejscu. Dobrze jest zrobić też test z kamerą termowizyjną, co się zadzieje dalej, co też będzie pokazane. I teraz tak, ja już tą płytę włożyłem, usunąłem tą diodę po prostu przy tym układzie, która była zwarta do masy. I teraz tak, powiększyłem sobie teraz obraz i teraz co się dzieje? Proszę sobie zobaczyć. Widzimy teraz tak naprawdę, że grzeje nam się następny element i to taki dość poważny element z tej płyty głównej i ono osiąga temperaturę nawet do 120 stopni. Jest to tak naprawdę układ MT6357 CRV, który jest bardzo popularny w układach tam Xiaomi i tak dalej. Jest to taki power management, czyli to jest układ, który zarządza energią na tej płycie głównej i tak dalej. Teraz mierzę tak naprawdę na szybko sobie kondensatory i tak dalej. I oczywiście tutaj nie mam multimetru pokazanego. Większość z tych kondensatorów jest warta, ponieważ one są przy tym układzie i tak naprawdę one zwierają ten układ do masy. I teraz tak widzimy tak naprawdę, że trochę tych pomiarów jest. Oczywiście datasheet tego układu jest w internecie i cały ten pinout rozpisany jest, który pad tego układu za co odpowiada. Nawet możemy sobie sprawdzić na teście spadku diody, ile dany pad na tym układzie, jaką powinien mieć wartość tak naprawdę, która jest oczekiwana i mieści się w statystykach układu, bo każdy układ też ma swoje statystyki i tolerancje. Tak samo jak każdy element, czy to rezystor, czy tranzystor, czy kondensator. Czyli ta po prostu musimy to wszystko pomierzyć tak naprawdę. Nie? Tutaj sprawdzam też cewkę przy układzie, która jest i tak dalej. Czyli tak naprawdę chcę po niskiej linii oporu naprawić płytę główną, żeby odzyskać te dane. Bo jest to bardzo kluczowe, bo jeżeli zacznę tak naprawdę od razu wylutowywać procesor, sprawdzać pamięć, czy jest warto robić przeszczep, to czasem wystarczy wymienić układ zasilania i płyta ruszy, tak? I możemy już po prostu te dane odzyskiwać, a nie narażamy pamięci i procesora na wysokie temperatury. Tutaj cyna Mechanicsa niskotopliwa, bardzo ją polecam, temperatura grota tam 200 stopni, chcę usunąć starą cynę tak naprawdę. Niższa temperatura daje dlatego topnienia tej cyny i grota, ponieważ nie uszkadza napadów. I też widać na filmie, że ja jak nakładam cynę na te pady, to staram się zrobić taką kulkę, czyli grot bezpośrednio nie dotyka padów, tylko kulka cyny dotyka tych padów. I tak cynujemy to i zbieramy tą starą cynę, tak? No i tutaj jest teraz tak żmudne czyszczenie tego wszystkiego, bo czasem producenci dają też klej. Najwięcej kleju jest pod procesorami. Pamięci też mają, ale nie aż tak bardzo tego kleju nawalone. Także, no i oczywiście tutaj izopropanol. Używamy patyczków kosmetycznych i tak dalej. No tutaj szybko do holdera IC czyścimy sobie tam, czyścimy ten układ tak naprawdę MTK 6357 CRV z tej starej cyny. Tam jeszcze wcześniej też robiłem pomiary, czy nadal są te zwarcia i tak dalej. Na większości nie było, też tam usunąłem chyba 2 kondensatory.
No i tutaj używam szczoteczki też tak naprawdę, żeby te pady tak naprawdę oczyścić z tego osadu tak naprawdę. I teraz też jeszcze dodam jedną rzecz, o której też nie mówiłem. Tutaj był układ też z innej płyty, dobrej, wzięty. I teraz on zostanie też zakulkowany tak naprawdę. I tutaj miałem problem dobrać sito, bo nie miałem sita akurat do OPPO, do tych wszystkich układów, jeśli chodzi o PM-ki. I tutaj jak widać, że możemy się posłużyć też innymi sitami, niekoniecznie od danego modelu, danej pamięci, procesora. Znaczy to procesora to tak, ale układów tych zasilania jest bardzo mnóstwo. No i tutaj też już widzimy, że on jest zakulkowany. Pozbywam się niektórych kulek, które są niepotrzebne, ponieważ sito nie było dedykowane do tego układu. Tak. Dajemy flux. Musimy pamiętać o tym, że w tym momencie powstaje reset kulek, tak? Czyli jak z tego sita zdjęliśmy i zrobimy reset kulek, te kulki trafiają w swoje miejsca, tak? I wtedy mamy taką pewność, że każda jest na swoim miejscu i nie połączy nam się pod układem, czyli reset tych kuleczek jest bardzo istotny, tak? Po każdym takim jakby rebalingu i tak dalej, nie? No i oczywiście też musimy obejrzeć, czy nie ma jakichś tam zabrudzeń i tak dalej, bo to później też utrudni proces wlutowania tego układu do... Oczywiście teraz będziemy montować ten układ i musimy też pamiętać o markerze. Ja tam zrobiłem sobie taką kropkę przy tych dwóch kondensatorach jest, która nam mówi, jak ten układ powinien być wlutowany tak naprawdę, tak? I marker na układzie jest, czyli na tym układzie jest taka kropka zaznaczona, no i ona musi być adekwatna z tym, co tam żeśmy sobie zaznaczyli marker na płycie głównej, nie? To jest dość istotne tak naprawdę, nie? No tutaj tak słabo widać jest, bo ten układ nie został wyczyszczony od góry tak naprawdę. No i teraz jest tak naprawdę pozycjonowanie też układu. No ja tutaj robię to akurat temperaturą 370, nawiew tam chyba jest 35 albo 40 i po prostu delikatnie grzejemy, ruchy kuliste. Widzimy, że układ nam troszeczkę uciekł, ale to też nie przeszkadza aż tak bardzo. Dajemy trochę też fluxu, żeby tą temperaturę pod układem rozprowadzić szybciej. On się powinien sam nam wypozycjonować. Później po prostu dotkniemy pensetą i czy on po prostu wraca na swoje miejsce. Tak, widzimy, on się też wypozycjonował. Delikatne będzie teraz uderzenie w układ. Wraca, jest ok, odpuszczamy. Tutaj wcześniej też przylutowałem przewody do płyty głównej w celu też sprawdzania po prostu jakie jest obciążenie na zasilaczu laboratoryjnym. Czekamy też troszeczkę, żeby ta płyta ostygła, bo te wyniki, które nam się pokażą, to nie będą się zgadzały w ogóle z niczym. No i dbamy też oczywiście za clear na stole, tak? Bo gdzieś dostanie nam się kuleczka, która nie została sprzątnięta i będzie lipa. Teraz tak, ja to podłączyłem zasilacz laboratoryjny pod gniazdo konektora.
No i tego oczywiście też nie widać. I tak naprawdę sprawdzam sobie teraz tak wstępne pomiary. No i tutaj mogę Wam powiedzieć, że tutaj naprawa płyty się zakończyła tak naprawdę. Dlatego, że trzeba wiedzieć, kiedy przestać. Bo jeśli mam naprawiać tą płytę i szukać cały czas tych zwarć i tak dalej, a pęknięcie będzie w płycie głównej, to uszkodzę pamięć i procesor. I tutaj już odpuściłem, czyli trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić. Teraz tak na szybko zdejmuję shield, gdzie jest procesor i pamięć. Oczywiście dałem cynę dookoła, żeby szybciej się to nagrzało, niskotopliwom, bo wtedy jest większa powierzchnia grzania i ten shield bardzo nam szybko schodzi z tak naprawdę zabezpieczający procesor i pamięć, tak? No i tutaj taki robimy delikatny clear. No i tutaj też będziemy powoli obierali sobie strategię, jak wyjąć po prostu pamięć i procesor tak naprawdę. Teraz tak, w pierwszej kolejności co robimy, to oczyścimy pamięć, procesor z kleju. Tutaj ładnie nam pokazałem, jak wygląda zdjęcie tych dwóch układów pod kątem. No i teraz będziemy się zabierali po prostu wyczyszczenie po prostu wyczyszczenie tego kleju, który zabezpiecza tak naprawdę te układy z wielu powodów tak naprawdę. On zabezpiecza je przed też cieczą, zabezpiecza też, je stabilizuje je przede wszystkim, dlatego producenci dają ten klej tak naprawdę na obrzeżach tych układów typu pamięć i procesor, tak? I ten tak naprawdę po to też dawany jest klej pod procesor i pod pamięć. To jest taki underfill, który to jest takie wypełnienie po prostu, żeby ten procesor też był i stabilny i tak samo i ta pamięć, tak? I na te uderzenia, na te drgania, no bo jednak to urządzenie nosimy, rzucamy nimi i tak dalej, nie? Jeszcze jest wiele innych rzeczy, dlaczego jest ten klej dawany, ale to już nie na tą lekcję tak naprawdę. No i czyścimy po prostu blade'em. Polecam Blade Qianli, bardzo dobre narzędzia w ogóle, blade'y. Ja korzystam z tej marki parę lat i to jest mega super. No jest to proces trochę pracochłonny. Miałem to przyspieszyć, ale nie przyspieszyłem tego, bo też chcę pokazać tak naprawdę, żeby każdy zobaczył, że jak używać tych narzędzi. Musimy też, akurat ta płyta jest do wywalenia, bo dla nas istotnymi układami są pamięć i procesor z tej płyty, reszta nas nie interesuje, ale musimy zawsze pamiętać, że uczymy się też na takiej płycie i to jak będziemy tutaj robili, to będziemy też robili na dawcy, tak? I musimy też pamiętać, że robimy to wszystko z czuciem, bo teraz tak na dobrą sprawę, grzejemy temperaturą 258, zdejmujemy ten klej, jak będziemy mocno orać tym ostrzem, to tak naprawdę uszkodzimy bardzo dużo połączeń na tej płycie. Także trochę uczucia trzeba w to włożyć. No i nie spieszymy się z tym wszystkim, tak? Bo rekonstrukcja ścieżek jest jednak bardzo pracochłonna, robimy ją wielokrotnie. Czasem to było spowodowane już, że płyta była totalnie zorana i tak dalej. Także musimy to po prostu troszeczkę wyczuć temat i tak dalej. Tutaj w ogóle, jak zaraz zobaczycie, tu jest nietypowy klej dany pod tymi układami. Jest straszny po prostu do usunięcia. Jest to po prostu czarna smoła. Jak widzicie teraz, w tym momencie jest teraz, obrałem sobie strategię, że będę atakował ten układ z tej strony, ponieważ nie ma też komponentów za dużo. Ostrze jest prostopadle do płyty. Ruchy kuliste, 360, 60 nawiew i tak naprawdę pracuję cały czas tym hotem, tak? I od Was zależy, jak będziecie szybko to ostrze po prostu prowadzić pod ten układ. Jeżeli to zrobicie na chama, to tak naprawdę rozpieprzycie ten układ, tak? Rozpieprzycie pady, narobicie sobie roboty, albo zniszczycie po prostu pamięć i klient może zapomnieć wtedy o czymkolwiek tak naprawdę, nie? Tak to w ogóle wygląda, nie?
No jak widzimy tutaj ja sobie badam, ile mogę sobie pozwolić to ostrze wprowadzić pod układ. No zdjęliśmy pamięć w tym momencie, tak? Która była cała czarna tym syfiastym klejem zapieprzona. Teraz procesor, ta sama sytuacja, jedziemy ten klej i tak dalej. Ktoś by mógł powiedzieć, żebym rwał to tak od razu. Właśnie, że nie, dlatego że w tym momencie gdzieś mi się po prostu klej będzie mocniej trzymał, ja będę wpychał ostrze pod układ i po prostu rozpieprzę procesor, tak? Musimy to robić z głową, czyli każdy etap po prostu tego wszystkiego jest bardzo dość ważny w całym tym procesie usunięcia tego procesora, poprawnie usunięcia, bezpiecznie i tak dalej, tak? Usuwamy cały czas Mediateka 6765, tak? Tutaj też sobie strategię obrałem taką jak przy pamięci, w miejscu takim, które będzie dla mnie dogodne, po prostu, żeby to ostrze wprowadzić, tak? I dlatego w pierwszej kolejności zdjąłem pamięć, dopiero procesor. Teraz już mamy tutaj bardzo fajny podgrzewacz 5V i teraz jedziemy z tematem, tak naprawdę usuwamy ten syfiasty klej. Jak widzimy, jest to taka czarna smoła, która jest dość syfiasta. Też musimy zwrócić uwagę na to, że nie możemy tego robić na chama, tak? Musimy to robić powoli, ponieważ tam idą ścieżki, pady komunikacyjne, sygnałowe. Musimy to robić bardzo z dużym wyczuciem, tak? Tutaj akurat na podgrzewaczu miałem 250 stopni Celsjusza ustawione. Tutaj dajemy cynę niskotopliwą Mechanicsa. Grotta ma 180 i sobie po prostu tą dużą kulką dotykamy do tych padów. Nie oramy tej po prostu pamięci, tak? Samym po prostu grotem, tak? I tą cyną, tak? No i tutaj jak widzimy jest już wstępnie wyczyszczone i tak dalej. Są pozostałości jeszcze kleju w rogach, ale to nie jest aż takie dość... Jest to istotne no to już mamy ją gotową tak naprawdę. Jeżeli zostanie nam trochę kleju w rogach i tego nie usuniemy, no to układ nam się źle wypozycjonuje. Tutaj jest włożona pamięć w izopropanol, daje nam to, że jeżeli ją wrzucimy już przed rebalingiem, to te pyłki, te takie mikroelementy po prostu brudu, one po parunastu minutach one będą odchodziły. Lepiej nam się cyna wtedy nałoży. Tutaj teraz będziemy z procesora usuwali. Też podgrzewacz 250 stopni Celsjusza. Zresztą mam film na YouTubie nagrany o nim. Bardzo go polecam kupić. To jest koszt około 100 zł. Robi zajebistą robotę. Jeszcze nigdy nie uszkodziłem żadnego układu na nim. No i ta sama zasada, lecimy po prostu z koksem i blade, flux, cynowanie, patyczek kosmetyczny i robimy to po prostu jak najbardziej delikatnie, żeby po prostu nie zniszczyć padów, bo to, tak jak powiedziałem, później jest dużo roboty, żeby to zrobić rekonstrukcję. A lepiej robić to wolniej niż szybko i mieć, że tak powiem, na gotowo, tak? No jak widzimy, tutaj już usunąłem te wszystkie brudy, syfy i tak dalej, które były na tej pamięci, czyli ten klej syfiasty i tak dalej, stara cyna. Musimy też jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, że będę miał więcej czasu, to przygotuję z ciężkiego jakiegoś przypadku film, gdzie będą już schematy pokazane, może już będę miał ten multimetr stołowy i więcej tych pomiarów i tak dalej. Ja po prostu Wam teraz sprzedaję tak jakby informacje, na co zwrócić uwagę, tak, żeby nie zrobić, nie popsuć czegoś komuś i musicie pamiętać też o tym, że jak spieprzycie procesor, to wszystkie dane idą do kosza, tak, mamy wszystko szyfrowane. Zniszczycie pamięć, ta sama sytuacja, tak? Czyli ten proces tego wszystkiego, tych wszystkich etapów jest dość bardzo ważny w efekcie końcowym, żeby odzyskać te dane, tak? No tutaj znowu, jak widzimy, cynujemy, cała ta procedura się powtarza. Dążymy do tego, żeby te pady wszystkie były, że tak powiem, srebrne, tak? No nie zawsze to jest widoczne, ale ten proces najlepiej jest kilka razy powtórzyć i oczywiście też z uczuciami, dlatego że jeżeli będziemy się mścili, żeby tak dopieścić ten układ, to zerwiemy solder maskę i znowu sobie narobimy roboty, także no, myślimy to, co robimy, tak?
Najlepiej to sobie dorwać jakąś płytę na testy. Widzieliśmy właśnie procesor tak naprawdę zrobiony, już ładnie wyczyszczony. Tutaj mamy dawcę, pokazałem tak naprawdę monit z telefonu, jaki tam jest procesor. Nie wiem, czy dobrze było widać, ale jak sobie ktoś zatrzyma, to będzie widać. Teraz rozbieram sobie dawcę. Dawca jest kupiony 15S, tak? Różni się to tym, że jest więcej RAMu po prostu na procku w tym, na tej, ale płyty są takie same zgodnie z rewizją i tak dalej. Taka jest różnica. Oczywiście telefon jest nowy, kupiony, mamy nowego dawcę i do tego dawcy będzie robiony przeszczep, tak? Czyli już mamy wyczyszczony procesor, wyczyszczoną pamięć, którą będziemy później robili jej reballing i po prostu będziemy już wkładali do nowej płyty głównej. Tutaj jak widzimy, rozbieram cały telefon, wyjmę tę płytę zaraz i tak dalej. Także, że tak powiem, poszkodowany, czyli 5S, który został zniszczony, przepraszam, 5 Oppo 15 było zniszczone, a tu mamy Oppo 15S. I powtórzę się jeszcze raz, różnica jest tylko tak naprawdę w ramie, tak? Tutaj odpinam wszystkie konektory, będę wyjmował płytę główną, no i ta sama procedura, tak? Czyli tak naprawdę tu się skupię na tym, żeby tylko zdjąć tutaj ten procesor i pamięć, która jest tak naprawdę niepotrzebna do niczego. Tutaj już zdjąłem sobie shield wcześniej i zdjąłem go za pomocą obcinaczek, takich jakby powiem mikro, dlatego że żeby nie grzać tej płyty dodatkowo. Tego nie widać jest tutaj, bo za bardzo pociąłem ten film i nie wszystkie tutaj etapy wrzuciłem tak naprawdę. Możemy też ten shield zdjąć oczywiście hoterem, ale już tu już mamy zdjęty. I takie widzimy brązowe plamy, to jest to, że po prostu wyrywałem ten shield z płyty głównej, nie uszkadzając elementów i tak dalej, tak? I teraz tak, ta pamięć tutaj, która też jest, będzie razem z procesorem usunięta i ona już nie jest nam potrzebna do niczego, tak? Ponieważ tutaj będzie z naszego pacjenta po prostu robiony przeszczep, tak? Czyli będziemy przekładali z tamtego telefonu pamięć i procesor do tej nowej płyty, tak? Która jest sprawna. I tutaj jak też widzicie, też czyszczę to z kleju, bo teraz tak, zostawimy klej, zdejmiemy pamięć i od razu nam odpadną, bo są przyklejone do tego kondensatory, rezystory i 1000 jeszcze innych rzeczy i tak dalej. Oczywiście robimy to wszystko bardzo delikatnie. Tego też tak nie widać jest, ale no to już jest kwestia wprawy i tak dalej, tak żeby nie poniszczyć po prostu tych wszystkich ścieżek, które tam idą na tej płycie głównej. Niektóre jest widać, a niektóre jest nie widać i jak bardziej przywalimy tym ostrzem, to przejedziemy przynajmniej 2 warstwy ścieżek, tak? Także musimy o tym pamiętać, bo to jest dość bardzo ważne, tak? Tutaj jest kawałek blachy po prostu, który został, to w niczym nie przeszkadza, on zostanie temperaturowo zdjęty, tak? To jest szczegół akurat. Sorry, że czasem wrzucam filmy, staram się opisy wrzucać, bo nie mam na to czasu, po prostu czasem dużo mam tej pracy. I czasem będę wrzucał filmy, które po prostu będą opowiadane, tak? Bo każdy też chce słyszeć i dobrze by było jeszcze zobaczyć mnie też. Może w niedługim czasie też wrzucę jakiś film. Dlatego te ciekawsze przypadki po prostu wrzucam czasem na szybko, czasem jak mam czas, to po prostu opowiadam o tym. Czy ciekawie, no to już każdy stwierdzi sobie sam. No tutaj daliśmy trochę fluksu, strategia została wybrana, z której strony atakujemy tą pamięć. Tak naprawdę tutaj nie zależy nam na tej pamięci, ale musicie pamiętać o tym, że jak zrobicie to nerwowo, no to wyrwiecie pady, narobicie sobie roboty, czyli znowu rekonstrukcja padów, lutowanie tego wszystkiego i tak dalej, nie? Solder maska i mam na jednym filmie, gdzie ratowałem Xiaomi po Bałtyku i tam jest pokazana rekonstrukcja też ścieżek, tak. No i tutaj oczywiście hotem pracujemy 360 nawiew, no i tutaj szukam sobie miejsca i blade'em sobie zdejmuję. Jak widzimy, syfiast klej jest tutaj. Tutaj czyścimy oczywiście te wszystkie pady bardzo delikatnie, żeby sobie nie narobić roboty. Usuwamy ten klej
No i czasem jakiś tam element nam wyskoczy, typu cewka. I teraz tak, cyna niskotopliwa, cynujemy tą kulką magiczną te wszystkie pady, plecionka i heja, nie? No i tutaj oczywiście izopropanol i już mamy bardzo czysto. Nie używamy, nie mścimy się, że tak powiem, że musimy tak idealnie wypolerować tą płytę. Ważne jest to, żeby nie było tego kleju za dużo i też nie musi to się błyszczeć. Po prostu ma być to ładnie zrobione, żeby nie było żadnych, że tak powiem, grudek tego kleju, bo one wtedy będą źle pozycjonowały nam po prostu ten układ przy wlutowaniu go, tak? No teraz bierzemy się za procesor i tak jak powiedziałem, te układy są już nam do niczego niepotrzebne, tak? Ten procesor tak naprawdę on i tak ma więcej RAMu niż tamten, bo z tego co pamiętam to chyba w ten Mediatek akurat ma 3 giga chyba RAMu, a tamten ma chyba z tamtej płyty, która będzie procesor będzie przeszczepiany, ma chyba 2. Jakoś tak, już nie pamiętam dokładnie, ale patrzyłem specyfikacje i tak dalej. No oczywiście tutaj jest klej, kulka, no cynujemy i po prostu z tym wszystkim jedziemy. Musimy jeszcze też pamiętać na taką rzeczą, że akurat tutaj jest super, nie? W iPhone'ach jest trochę gorzej, że ten syfiasty klej razem z tą cyną, on czasem się dostaje pod układy. Czasem jest dobrze to zabezpieczyć kaptonem, te boczne krawędzie tego pola, które czyścimy, żeby się po prostu te kuleczki nie dostały na podukład, bo wtedy będziemy mieli na 5 układach zwarcie i teraz pytanie jest, który jest do rebalingu i który do roboty. Tutaj akurat takiego problemu nie ma, bo te elementy są rzadko ułożone, znaczy rzadko, w sensie są w dobrych miejscach porozkładane, nie jest ich dużo, te kondensatory i rezystory tak naprawdę. No i tutaj jak widzimy pracujemy cały czas plecionką, cyna niskotopliwa, patyczek i tak dalej. I tak widzimy pięknie już wyczyszczone 2 pola, gdzie po prostu będziemy montowali nasze układy, tak. Tu chciałem powiedzieć, że tutaj jest pamięć MCP BGA 254 i taka ciekawostka między MCkiem zwykłym a MCP jest to, że MCP jest bardzo zaawansowaną pamięcią w porównaniu do EMC, bo z EMC ma tak naprawdę NANDa i kontroler, a MCP jest bardziej złożona, tak? Bo jeszcze zawiera w sobie DRAM, tak? Tutaj przed nami jest teraz tak naprawdę procesor, będę przypominał jaki, Mediatek 6765, tutaj dokupiłem też sito specjalnie do tego, sito bez holdera, bo nie mogłem dostać, więc tutaj trochę na piechotę poszedłem i tak naprawdę pozycjonowanie to jest na taśmie kaptonowej tego procesora, tak? No i teraz pozycjonujemy tak naprawdę, żeby nam się wszystkie te pady zgrały i tak dalej. Wiecie, to wszystko się fajnie mówi i tak dalej. Czasem podchodzi się do procesu rebalingu procesora 2-3 razy, bo któreś kulki się złączą, czasem sita są źle po prostu wycięte po prostu w procesie produkcyjnym. Jest mnóstwo problemów po drodze, tak? Które może nas napotkać, tak? No i przede wszystkim doświadczenie, tak? Musimy o tym pamiętać, że trzeba trochę tego przerzucić, żeby jakiegoś skilla złapać tak naprawdę, nie? No i tutaj oczywiście pasta trzeba z tej pasty naszej cynołowiowej musimy się pozbyć. Ja używam pasty Koki, polecam. I musimy się pozbyć tak naprawdę z niej tego oleju, bo jak ona będzie za bardzo taka płynna, to te kulki nam się mogą, że tak powiem, złączyć pod sitem, tak? Ktoś, kto robił wielokrotnie rebaling, to chyba wie, o czym mówi, tak? A jak ktoś nie robił, no to już się dowie teraz, że po prostu odsączamy za pomocą takiej szmatki po prostu tą pastę, tak? Zdarzały się przypadki, że wszystko zostało wlutowane super
i tak dalej, i nadal płyta nie działa, tak? Dawca super, wszystko, układy siedzą, no i później jest pytanie dlaczego, tak? Musimy znowu robić pomiary i tak dalej. I powiem Wam tak z autopsji, że w wielu przypadkach jest to spowodowane temperaturą, tak? Że czasem niektóre układy, to, że wlutowaliśmy zajebiście pamięć i procesor, to wszystko zajebiście, ale niektóre układy były wystawione na temperaturę podczas tego procesu montowania tej pamięci i po prostu kuleczki niektóre się połączyły. No i wtedy jest szukanie, tak? Mierzenie, patrzenie i tak dalej, nie? Są też przypadki takie, że po prostu mamy uwaloną pamięć albo procesor. Tutaj nie zostało to pokazane, ale w następnym przypadku, jak będę miał, to Wam pokażę. Ja po prostu, za czym przystąpiłem do przeszczepu, ja po prostu sprawdziłem pamięć, tak? Pamięć była dobra, to ruszyłem dalej. No bo jaki jest sens zrobić przeszczep, rozpieprzać nowy telefon, narażać klienta na utratę pieniędzy, tak? Żeby jak jest uwalona pamięć, tak? Czyli albo fizycznie zniszczona, albo po prostu jest uszkodzona. Jest uszkodzona na przykład kontroler pamięci, tak? Tutaj teraz, jak widzicie, używam pensety ceramicznej. To też dużo nam daje, ponieważ ona nie zabiera temperatury i przemieszczam się jak najbardziej szybko tą pensetą, tak żeby te kuleczki jak najszybciej nam powstawały w tych miejscach, które powinny być. Czasem daje fluks, czasem nie daje fluksu. To też jest pytanie, nie? W zależności jakiej technologii jest zrobione sito i tak dalej. Te sita są czasem, że tak powiem, zjebane w procesie produkcyjnym. I tutaj tak naprawdę dałem fluksu, żeby ta temperatura się szybciej rozłożyła. I tutaj taki jest szybki deal, że trzeba szybko to po prostu zrobić. I wtedy mam taką pewność, że te kulki trafią na swoje miejsce. Oczywiście reset kulek i tak będzie, jak sito zdejmiemy, tak? Ale mam tu jakąś taką pewność, że teraz zdejmę to sito, to nie zostaną kulki w sicie, tak? Czyli to jest dość bardzo ważne, dość istotne w tym wszystkim, tak? No i tu taka mała zwiecha jest. Nie wiem, co ja tam robię dalej, ale czegoś chyba poszedłem szukać. No widzicie, to jest taki proces montażu filmu, że czasem takie są zwiechy. No i musimy po prostu poczekać. No, z jednej strony układ ostygnie, no. No i teraz odklejamy to wszystko. No i to mamy ten kapton, zdejmujemy kapton. No i tutaj akurat nam układ ładnie zszedł, po prostu Mediatek nam się po prostu odlepił od sita. No i takie oględziny z grubsza po prostu zaraz zobaczymy sobie, czy te wszystkie kulki siedzą. No i oczywiście tutaj też będzie reset robiony, bo to jest dość bardzo ważne, tak, w tym całym procesie. Damy fluksu i jedziemy z tematem, nie? No jak widać, wygląda to spoko. Tutaj akurat jest temat prosty, bo tylko mamy do przełożenia procesor i pamięć, ale w niektórych telefonach, już tych nowszych, są układy szyfrujące i tak dalej, trzeba je namierzyć. No już to się troszeczkę komplikuje tak naprawdę, nie? Nie jest to wszystko już takie proste, tak?
No tutaj widzę, że wyjmuje jakieś syfy, po prostu jakieś włosy i tak dalej, czasem pozostają. To też musimy po prostu usunąć, tak? No tutaj robimy teraz ten reset tak naprawdę, nie? 360 temperatura, nawiew 40, kuliste ruchy. Widać, jak ten fluks fajnie pływa we wszystkie strony. Pomaga nam on tak naprawdę rozprowadzić tą temperaturę. No i widzimy, że wygląda to zajebiście, tak? No i tak wygląda ten układ już zrobiony na Picabello. No i teraz tak, szkół jest dużo, jak montować i tak dalej. Wszystko kwestia wprawy. Ja daję bardzo mało fluksu. Paluszkiem to po prostu rozprowadzam po tych padach. I powiem Wam dlaczego. Dlatego, że jak napieprzycie tam tego fluksu sporo, można na filmach zobaczyć na YouTubie, że niektórzy walą tego i tyle, to ten układ pływa we wszystkie strony. Te kulki się rozpuszczają, później niby ten układ trafia na swoje miejsce i nie działa, tak? Lepiej jest fluksu później dać, niech trochę odparuje ten fluks, ten, który został teraz nałożony. Jak widać tutaj układ jest, pokazuję Wam, jak on wygląda tak naprawdę, że on jest wyczyszczony i tak dalej. No dbamy po prostu o taki klar, żeby to wyglądało zajebiście. No i oczywiście też pamiętamy o markerach, tak, że na pałę nie wkładamy tego procesora na te pady, na to pole padowe, bo po prostu spierdolimy to, tak. Ja sobie sprawdzam, bo góra jest trochę taka zatłuszczona i tak dalej i szukam markera po prostu, tak. Już wiem o tym, jak powinno to być. Zresztą tutaj Ameryki nie odkryłem, bo nie wiem, rozkładając nową płytę, wylutowując procesor i tak dalej, no to można sobie zobaczyć, jak było po prostu spozycjonowane, nie? To niekoniecznie musimy mieć 100 giga schematów, żeby po prostu do tego dojść, tak? Czyli po prostu cały czas myślimy, cały proces myślenia po prostu jest bardzo dość istotny w tym wszystkim. Cały proces dokumentacji fotograficznej też jest bardzo ważny. Dbamy o to, żeby po prostu mieć tą dokumentację, bo robimy coś, kurde, na zmęczeniu czasem i dużo rzeczy nam może umknąć. No tutaj też jest dobrze nagrywać to, co się robi, bo tak naprawdę zawsze możemy sobie cofnąć film i zobaczyć, kurde, gdzie się tak naprawdę pomyliliśmy, tak? No i lepiej się 100 razy upewnić, czy to dobrze robimy, wkładamy i tak dalej, czy nie ma jakichś paprochów, starej cyny, syfu, kleju i innych rzeczy, niż później znowu robić reballing procesora i grzać go niepotrzebnie, narażając po prostu osobę, która nam powierzyła to ciężkie zadanie, na utratę danych, tak? To jest bardzo ważna sprawa. No i teraz producenci różnie robią na płytach. Nie zawsze są markery. Czasem trzeba płytę wyjąć, zobaczyć, czy te kulki siedzą po prostu na tym. Czasem to się robi tak na czuja. Powiem Wam tak szczerze z autopsji, że nie musi to być idealnie, ponieważ napięcie powierzchniowe ten układ powinno wprowadzić na swoje tory. Chociażkolwiek różnie bywa, nie? W iPhone'ach jest trochę ciężej. Tam trzeba się naprawdę trochę postarać też. Tutaj akurat nie ma tu jakiejś tam dużej filozofii i tak dalej, nie? No ale jak wiadomo, krzywo życie albo popieprzycie markery, to no to sami zobaczycie, co będzie tak naprawdę, nie? Nie jestem też wujkiem z Złota Rada, ja też się uczę całe życie, te płyty się zmieniają i tak dalej. I jak troszeczkę Wam pomogę w niektórych kwestiach, to będę się bardzo z tego cieszył, tak? Bo sprawia mi to bardzo dużo satysfakcji, gdzie mogę że tak naprawdę taką płytę typu gruz doprowadzić do stanu, czy tam zrobić ten przeszczep i te dane trafią do tego klienta tak naprawdę, nie?
No, oczywiście ruchy kuliste. Tutaj nawiew jest dlatego 40 dany, ponieważ jak dopieprzymy 60-70, to ten układ nam się po prostu zdmuchnie z tego. Kulki się skleją. Znowu rebaling, narażanie pamięci na ciepło. Także ważne jest przemyśleć wiele rzeczy, zanim będziemy to robili, tak? No i jak widzimy tutaj, ta pierwsza dawka temperatury poszła, trochę ten układ złapał i zobaczcie sobie, jak ten fluks układ wciąga pod spód, tak? Czyli ta temperatura teraz będzie jeszcze szybciej rozprowadzona. On już jest nagrzany i teraz tak naprawdę on będzie nam troszeczkę pływał, ale już nam nie ucieknie na boki mocno. On już nam pływa i też ten jest moment wyłapania, że już to jest to po prostu ten fluks się gotuje pod układem. To jest taki jakby znak, że już możemy tak naprawdę dotknąć tego układu pensetą, czy on wróci na swoje miejsce, ale robimy to naprawdę delikatnie, bo możemy go przesunąć i już nie wróci. To jak było widać, to było takie naprawdę delikatne puknięcie po prostu w krawędź układu, żeby po prostu... To też nam daje nam taki, może nie sygnał, tylko daje nam odpowiedź, że ten układ jest na swoim miejscu, tak? Że on wrócił na swoje miejsce, tak? No tutaj mamy tą pamięć BGA 254 i tak naprawdę będziemy ją teraz tak naprawdę montowali, tak? I teraz tak, tutaj nie będzie to pokazane, ale generalnie już po włożeniu tego wszystkiego, tego procesora pamięci, no to wiadomo, trzeba poczekać, jak ta płyta wystygnie, tak? Zanim ruszymy z multimetrem do roboty, to jest istotne, żeby poczekać, tak? Poczekać z tego tytułu, że nawet jak będziemy badać kondensatory, to wszystko jest nagrzane, czasem mogą nam piszczeć, tak? Bo ta temperatura nam może przeszkodzić po prostu w poczytaniu poprawnych wyników, już tak mówiąc łopatologicznie to. I to jak włożymy, no to warto też jest sprawdzić, jak na teście spadku diody, jaki jest test spadku diody, jakie są parametry na konektorze baterii. Warto jest sprawdzić też kondensatory przy pamięci, przy procesorze. I musicie też pamiętać o jednej najważniejszej rzeczy, że nawet nie mając schematu i tak dalej, niektóre kondensatory będą nam po prostu pokazywały zwarcie, tak? Dlatego, że to są linie o niskiej rezystancji i po prostu są takie kondensatory, które będą nam piszczały, tak? Czyli nie zawsze się sugerujemy, że jest to zwarcie, tak? To musimy o tym po prostu tak naprawdę pamiętać, tak? No i tutaj jest oczywiście pozycjonowanie. Znowu tutaj akurat markery są dla pamięci i możemy się, że tak powiem, wypozycjonować tutaj tak w miarę i tak dalej, nie? Żeby ją po prostu dobrze wlutować, tak? Wszystko jest dobrze, jak to pójdzie za pierwszym strzałem, tak? Bo im więcej to grzejemy, im więcej to im więcej razy będzie robiony rebaling, po prostu, bo pomyliliśmy się albo po prostu za nerwowo to zrobiliśmy, tym bardziej dopieprzamy temperaturą pamięć i procesor, narażamy po prostu na utratę danych, tak? Dobrze to wszystko jest oczywiście stacjami BGA zdejmować, tylko oczywiście od razu Wam powiem, że w tym przypadku się to nie sprawdzi, ponieważ układ jest sklejony, tak? No bo maszyna nam nie zdejmie sama układu, który jest sklejony, bo wygnie nam płytę, tak? I rozpieprzy nam procesor albo pamięć, tak? Ale zawsze stacją BGA też możemy tak naprawdę podgrzać i możemy tak naprawdę ciąć, tak? Dany układ i po prostu go zdejmować. Bo wtedy płytę mamy równomiernie dogrzaną. Ja akurat tutaj stacji BGA nie mam, ale przyszłościowo będę ją miał, bo sporo korzystałem ze stacji BGA i to jest zajebista sprawa. I jest bardzo pomocna. Tak samo jak CNC, znaczy CNC, jest też zajebiste do po prostu szykowania sobie płyty na dawcy, tak? Czyli po prostu wiertełko nam po prostu usunie dane układy i mamy te pady wszystkie zachowane, nie? Nawet z padami technicznymi, bo tak to przeważnie czasem się usuwają pady techniczne, tak? Techniczne, neutralne.
No i oczywiście grzejemy, cały proces powtarzamy, dajemy flux i tak dalej. No i oczywiście tutaj zrobiłem basta i nie grzałem dalej. Daję teraz więcej fluxu, znowu flux jest ściągnięty pod układ. I tak naprawdę jest zasysany tak naprawdę ten flux pod ten. Rozprowadzi on nam teraz bardzo równomiernie temperaturę pod układem. Także nie mścimy się, tylko robimy to z głową, tak? I on teraz zacznie nam delikatnie pływać, tak? Ale pływać na takiej zasadzie, że nie ucieknie nam bardzo w lewo czy w prawo. No i tutaj już czekamy na ten moment kluczowy, kiedy możemy tą pamięć dotknąć, tak? Już nam pulsuje ten flux pod tym, już widać, że wychodzi i było delikatne dotknięcie. I tu już odpuszczamy, nie grzejemy tego na hama. No i tutaj już teraz tak, ja już zrobiłem wcześniej pomiary i z pomiaru wyszło to, że nie ma żadnych zwarć i tak dalej, spadek diody ok na konektorze i tak dalej. I przystępuję teraz do takiego pierwszego testu tak naprawdę płyty głównej, gdzie będziemy weryfikowali, czy po prostu jest tak. Podłączymy sobie ładowarkę laboratoryjną i zobaczymy sobie, jaki jest pobór prądu i czy po prostu ruszy zasilanie. To, że ruszy zasilanie i pokaże nam kółeczko, że jest ładowanie, to jesteśmy dopiero w połowie drogi, tak? Bo jeżeli coś jest źle wlutowane po prostu, albo gdzieś jest po prostu któraś linia nie łączy, to może pokazać się ładowanie, ale telefon nie wystartuje, tak? Będzie przywiecha, tak? I będzie stał po prostu na 200 mA, ponieważ system się nie będzie mógł załadować, tak? I proces ładowania tak naprawdę nie ruszy, tak? I nie ruszy też start po prostu procedury w Androidzie, tak? W tym przypadku, nie? No, oczywiście podłączymy wszystkie tasiemki, baterie i tak dalej. Tu nie jest istotne, czy będziemy teraz kamery podłączali, które są do tej płyty głównej i tak dalej. To jest istotne teraz, czy po prostu nam wystartuje telefon, tak? No i oczywiście po przeszczepie, jeżeli to wszystko ruszy, to pierwsze co robimy, to zgrywamy jak najszybciej dane, tak? Musimy pamiętać, że to jest inwazyjna metoda, która pozwoli nam uratować te dane, tak? To musimy być już zdecydowani w 100%, czyli sprzęt naszykowany, program do backupowania i tak naprawdę jedziemy z tematem, tak? Bo to jest dość bardzo ważne, tak? Ważną też sprawą jest, że jak już ta płyta ruszy też, to żeby użyć termopadów, żeby było połączenie z płytą. Jak widzimy, jest ładowanie, jest ładowanie, no i ruszyło ładowanie, tak? I tu już jest tak naprawdę pół sukcesu tego wszystkiego i tak dalej, nie? No i tutaj mamy ten kod do prowadzenia, także dziękuję Wam serdecznie. Dane zostały odzyskane w 100%. Za uwagę pozdrawiam Was serdecznie, Misiek.